Acte 2, scène première entre Alceste et Célimène. Alceste. Madame, voulez-vous que je vous parle net? De vos façons d'agir, je suis mal satisfait. Contre elles, dans mon cœur, trop de bile s'assemble, et je sens qu'il faudra que nous rompions ensemble. Oui, je vous tromperai de parler autrement. Tôt ou tard, nous romprons indubitablement, et je vous promettrai 1000 fois le contraire, que je ne serai pas en pouvoir de le faire. Célimène. C'est pour me quereller donc à ce que je vois, que vous avez voulu me ramener chez moi? Alceste, je ne querelle point, mais votre humeur, madame, ouvre au premier venu trop d'accès dans votre âme. Vous avez trop d'amants qu'on voit vous obséder, et mon cœur de cela ne peut s'accommoder. Célimène, des amants que je fais me rendez-vous coupable. Puis-je empêcher les gens de me trouver aimable? Et lorsque, pour me voir, ils font de doux efforts, dois-je prendre un bâton et les mettre dehors? Alceste, non, ce n'est pas, madame, un bâton qu'il faut prendre, mais un cœur à leurs vœux moins facile et moins tendre. Je sais que vos appas vous suivent en tout lieu, mais votre accueil retient ceux qu'attirent vos yeux, et sa douceur, offerte à qui vous rend les armes, achève sur les cœurs l'ouvrage de vos charmes. Le trop riant espoir que vous leur présentez attache autour de vous leur assiduité, et votre complaisance un peu moins étendue, de tant de soupirants, chasserait la cohue. Mais au moins dites-moi, madame, par quel sort votre clitandre a l'heure de vous plaire si fort? Sur quel fond de mérite et de vertu sublime appuyez-vous en lui l'honneur de votre estime? Est-ce par l'ongle long qu'il porte au petit doigt qu'il s'est acquis chez vous l'estime où l'on le voit? Vous êtes-vous rendu avec tout le beau monde au mérite éclatant de sa perruque blonde? Sont-ce ces grands canons qui vous le font aimer? L'amas de ses rubans a-t-il su vous charmer? Est-ce par les appas de sa vaste rein grave qu'il a gagné votre âme en faisant votre esclave? Ou sa façon de rire et son ton de fausset ont-ils de vous toucher su trouver le secret? Célimène, qu'injustement de lui vous prenez de l'ombrage. Ne savez-vous pas bien pourquoi je le ménage, et que dans mon procès, ainsi qu'il m'a promis, il peut intéresser tout ce qu'il a d'amis? Alceste, perdez votre procès, madame, avec constance, et ne ménagez point un rival qui m'offense. Célimène, mais de tout l'univers, vous devenez jaloux. Alceste, c'est que tout l'univers est bien reçu de vous. Célimène, c'est ce qui doit rasseoir votre âme effarouchée, puisque ma complaisance est sur tous épanchée, et vous auriez plus lieu de vous en offenser, si vous me la voyiez sur un seul ramassé. Alceste, mais moi, que vous blâmez de trop de jalousie? Qu'ai-je de plus qu'eux tous, madame, je vous prie? Célimène, le bonheur de savoir que vous êtes aimée. Alceste, et quel lieu de le croire à mon cœur enflammé? Célimène, je pense qu'ayant pris le soin de vous le dire, un aveu de la sorte a de quoi vous suffire. Alceste, mais qui m'assurera que dans le même instant, vous n'en disiez peut-être aux autres pour tout autant? Célimène, certes, pour un amant, la fleurette est mignonne, et vous me traitez là de gentille personne. Eh bien, pour vous ôter d'un semblable souci, de tout ce que j'ai dit, je me dédie ici, et rien ne saurait plus vous tromper que vous-même. Soyez content, Alceste morbleu, faut-il que je vous aime? Ah, que si de vos mains je rattrape mon cœur, je bénirais le ciel de ce rare bonheur. Je ne le scelle pas, je fais tout mon possible, à rompre de son cœur l'attachement terrible. Mais mes plus grands efforts n'ont rien fait jusqu'ici, et c'est pour mes péchés que je vous aime ainsi. Célimène, il est vrai, votre ardeur est pour moi sans seconde. Alceste, oui, je puis là-dessus défier tout le monde. Mon amour ne se peut concevoir et jamais. Personne n'a madame aimé comme je fais. Célimène, en effet, la méthode en est toute nouvelle, car vous aimez les gens pour leur faire querelle. Ce n'est qu'en mots fâcheux qu'éclate votre ardeur, et l'on n'a jamais vu un amour si grondeur. Alceste, mais il ne tient qu'à vous que son chagrin ne passe. À tous nos démêlés, coupons chemin de grâce. Parlons à cœur ouvert, et voyons d'arrêter. Scène 2. Entre Célimène, Alceste et Basque. Célimène. Qu'est-ce, à Basque? Acaste est là-bas. Célimène. Eh bien, faites monter. Alceste. Quoi? L'on ne peut jamais vous parler tête à tête. À recevoir le monde, on vous voit toujours prête. Et vous ne pouvez pas un seul moment de tous vous résoudre à souffrir de n'être pas chez vous? Célimène, voulez-vous qu'avec lui je me fasse une affaire? Alceste, vous avez des regards qui ne sauraient me plaire. Célimène, c'est un homme à jamais, ne me le pardonnez. S'il savait que sa vue eût pu m'importuner. Alceste, et que vous fait cela pour vous gêner de sorte. Célimène, mon Dieu, de ces pareils la bienveillance importe, et ce sont de ces gens qui, je ne sais comment, ont gagné dans la cour de parler hautement. Dans tous les entretiens, on les voit s'introduire. Ils ne sauraient servir, mais ils peuvent nous nuire, et jamais quelque appui qu'on puisse avoir ailleurs, on ne doit se brouiller avec ces grands brailleurs. Alceste, enfin, quoi qu'il en soit et sur quoi qu'on se fonde, vous trouvez des raisons pour souffrir tout le monde, et les précautions de votre jugement. Scène 3.
entre Basque, Alceste et Célimène. Basque. Voici Clitandre encore, madame. Alceste, justement, il témoigne vouloir s'en aller. Célimène, où courez-vous? Alceste, je sors. Célimène, demeurez. Alceste, pourquoi faire? Célimène, demeurez. Alceste, je ne puis. Célimène, je le veux. Alceste, point d'affaire. Ces conversations ne font que m'ennuyer, et c'est trop que vouloir me les faire essuyer. Célimène, je le veux, je le veux. Alceste, non, il m'est impossible. Célimène, eh bien, allez, sortez. Il vous est tout loisible. Scène 4. Entre Éliante, Philinte, Acaste, Clitandre, Alceste, Célimène et Basque. Éliante. Voici les deux marquis qui montent avec nous. Vous l'est-on venu dire? Célimène, oui, des sièges pour tous. À Alceste, vous n'êtes pas sorti? Alceste, non, mais je veux, madame. Ou pour eux, ou pour moi, faire expliquer votre âme. Célimène, taisez-vous. Alceste, aujourd'hui, vous vous expliquerez. Célimène, vous perdez le sens. Alceste, point, vous vous déclarerez. Célimène, ah, Alceste, vous prendrez parti. Célimène, vous vous moquez, je pense. Alceste, non, mais vous choisirez. C'est trop de patience. Clitandre, parbleu, je viens du Louvre, où Cléonte, au lever, madame a bien paru ridicule achevée. N'a-t-il point quelque ami qui pût, sur ses manières, d'un charitable avis lui prêter les lumières? Célimène, dans le monde, à vrai dire, il se barbouille fort. Partout il porte un air qui saute aux yeux d'abord. Et lorsqu'on le revoit après un peu d'absence, on le retrouve encore plus plein d'extravagance. Acaste, parbleu, s'il faut parler de gens extravagants, je viens d'en essuyer un des plus fatigants. Damon le raisonneur, qui m'a, ne vous déplaise, 1 heure au grand soleil tenu hors de ma chaise. Célimène, c'est un parleur étrange et qui trouve toujours l'art de ne vous rien dire avec de grands discours. Dans les propos qu'il tient, on ne voit jamais goutte, et ce n'est que du bruit que tout ce qu'on écoute. Éliante à Philinte, ce début n'est pas mal, et contre le prochain, la conversation prend un assez bon train. Clitandre, timante encore, madame, est un bon caractère. Célimène, c'est de la tête aux pieds un homme tout mystère, qui vous jette en passant un coup d'œil égaré, et sans aucune affaire est toujours affairé. Tout ce qu'il vous débite en grimaces abonde, à force de façon, il assomme le monde. Sans cesse il a tout bas pour rompre l'entretien, un secret à vous dire, et ce secret n'est rien. De la moindre vertille, il fait une merveille, et puisque jusqu'au bonjour, il dit tout à l'oreille. Acaste et Gérald, madame, Célimène, ô l'ennuyeux conteur. Jamais on le ne voit sortir du grand seigneur. Dans le brillant commerce, il se mêle sans cesse, et ne cite jamais que duc, prince ou princesse. La qualité l'entête, et tous ses entretiens ne sont que de chevaux, d'équipage et de chiens. Il tutoie en parlant ceux du plus haut étage, et le nom de monsieur est chez lui hors d'usage. Clitandre, on dit qu'avec Bélise, il est du dernier bien. Célimène, le pauvre esprit de femme et le sec entretien. Lorsqu'elle vient me voir, je souffre le martyre. Il faut suer sans cesse à chercher que lui dire, et la stérilité de son expression fait mourir à tout coup la conversation. En vain pour attaquer son stupide silence. De tous les lieux communs vous prendrez l'assistance. Le beau temps et la pluie et le froid et le chaud sont des fonds qu'avec elle on épuise bientôt. Cependant sa visite assez insupportable traîne en une longueur encore épouvantable, et l'on demande l'heure et l'on bâille 20 fois, qu'elle grouille aussi peu qu'une pièce de bois. Acaste, que vous semble d'Adraste, Célimène, ah, quel orgueil extrême! C'est un homme gonflé de l'amour de soi-même, son mérite jamais n'est content de la cour. Contre elle il faut métier de pester chaque jour, et l'on ne donne emploi, charge ni bénéfice, qu'à tout ce qu'il se croit on ne fasse injustice. Clitandre, mais le jeune Cléon chez qui vont aujourd'hui nos plus honnêtes gens, que dites-vous de lui? Célimène, que de son cuisinier il s'est fait un mérite, et que c'est à sa table à qui l'on rend visite. Éliandre, il prend soin d'y servir des mets fort délicats. Célimène, oui, mais je voudrais bien qu'il ne s'y servît pas. C'est un fort méchant plat que ça sotte personne, et qui gâte à mon goût tous les repas qu'il donne. Philinte, on fait assez de cas de son oncle d'ami. Qu'en dites-vous, madame? Célimène, il est de mes amis. Philinte, je le trouve honnête homme, et d'un air assez sage. Célimène, oui, mais il veut avoir trop d'esprit dont j'enrage. Il est guindé sans cesse, et dans tous ses propos, on voit qu'il se travaille à dire de bons mots. Depuis que dans la tête il s'est mis d'être habile, rien ne touche son goût, tant il est difficile. Il veut voir des défauts à tout ce qu'on écrit, et pense que louer n'est pas d'un bel esprit, que c'est être savant que trouver à redire, qu'il n'appartient qu'aux sots d'admirer et de rire, et qu'en n'approuvant rien des ouvrages du temps, il se met au-dessus de tous les autres gens. Aux conversations même il trouve à reprendre, ce sont propos trop bas pour y daigner descendre, et les deux bras croisés du haut de son esprit, il regarde en pitié tout ce que chacun dit. Acaste, Dieu me damne, voilà son portrait véritable. Clitandre, pour bien peindre les gens, vous êtes admirable.
Alceste. Allons, ferme, poussez, mes bons amis de cour. Vous n'en épargnez point et chacun à son tour. Cependant, aucun d'eux à vos yeux ne se montre. Qu'on ne vous voit en hâte aller à sa rencontre, lui présenter la main et d'un baiser flatteur, appuyer les serments d'être son serviteur. Clitandre, pourquoi s'en prendre à nous? Si ce qu'on dit vous blesse, il faut que le reproche à madame s'adresse. Alceste, non, morbleu, c'est à vous et vos rires complaisants. Tire de son esprit tous ses traits médisants. Son humeur satirique est sans cesse nourrie par le coupable encens de votre flatterie. Et son cœur arraillé trouverait moins d'appât s'il avait observé que l'on ne l'applaudit pas. C'est ainsi qu'aux flatteurs on doit partout se prendre, des vices où l'on voit les humains se répandre. Philinte, mais pourquoi pour ces gens un intérêt si grand? Vous qui condamneriez ce qu'en eux on reprend? Célimène, et ne faut-il pas bien que monsieur contredise? À la commune voix veut-on qu'il se réduise, et qu'il ne fasse pas éclater en tout lieu l'esprit contrariant qu'il a reçu des cieux. Le sentiment d'autrui n'est jamais pour lui plaire, il prend toujours en main l'opinion contraire, et penserait paraître un homme du commun, si l'on voyait qu'il fût de l'avis de quelqu'un. L'honneur de contredire a pour lui tant de charme, qu'il prend contre lui-même assez souvent les armes, et ses vrais sentiments sont combattus par lui, aussitôt qu'il les voit dans la bouche d'autrui. Alceste, les rieurs sont pour vous, madame, c'est tout dire, et vous pouvez pousser contre moi la satire. Philinte, mais il est véritable aussi que votre esprit se gendarme toujours contre tout ce qu'on dit, et que par un chagrin que lui-même il avoue, il ne saurait souffrir qu'on blâme ni qu'on loue. Alceste, c'est que jamais, morbleu, les hommes n'ont raison, que le chagrin contre eux est toujours de saison, et que je vois qu'ils sont sur toutes les affaires, loueurs impertinents ou censeurs téméraires. Célimène, mais Alceste, non, madame, non, quand j'en devrais mourir. Vous avez des plaisirs que je ne puis souffrir, et l'on a tort ici de nourrir dans votre âme ce grand attachement aux défauts qu'on y blâme. Clitandre, pour moi je ne sais pas, mais j'avouerai tout haut que j'ai cru jusqu'ici madame sans défaut. Acaste, de grâce et d'attrait je vois qu'elle est pourvue, mais les défauts qu'elle a ne frappent point ma vue. Alceste, ils frappent tous la mienne et loin de m'en cacher. Elle sait que j'ai soin de les lui reprocher. Plus on aime quelqu'un, moins il faut que l'on flatte. À ne rien pardonner, le pur amour éclate. Et je bannirai, moi, tous ces lâches amants, que je verrai soumis à tous mes sentiments, et dont à tout propos les molles complaisances donneraient de l'encens mes extravagances. Célimène, enfin, s'il faut qu'à vous s'en rapportent les cœurs, on doit pour bien aimer renoncer aux douceurs, et du parfait amour mettre l'honneur suprême, à bien injurier les personnes qu'on aime. Éliante, l'amour pour l'ordinaire est peu fait à ses lois, et l'on voit les amants vanter toujours leur choix. Jamais leur passion n'y voit rien de blâmable, et dans l'objet aimé, tout leur devient aimable. Ils comptent les défauts pour des perfections, et savent y donner de favorables noms. La pâle est au jasmin en blancheur comparable, la noire à faire peur une brune adorable, la maigre a de la taille et de la liberté, la grasse est dans son port pleine de majesté. La malpropre sur soi, de peu d'attraits chargée, est mise sous le nom de beauté négligée. La géante paraît une déesse aux yeux, la naine un abrégé des merveilles des cieux. L'orgueilleuse a le cœur digne d'une couronne, la fourbe a de l'esprit, la sotte est toute bonne. La trop grande parleuse est d'agréable humeur, et la muette garde une honnête pudeur. C'est ainsi qu'un amant, dont l'ardeur est extrême, aime jusqu'au défaut des personnes qu'il aime. Alceste et moi, je soutiens, moi, Célimène, brisons là ce discours, et dans la galerie allons faire deux tours. Quoi? Vous vous en allez, messieurs? Clitandre et Acaste. Non pas, madame. Alceste, la peur de leur départ occupe fort votre âme. Sortez quand vous voudrez, messieurs, mais j'avertis que je ne sors qu'après que vous serez sortis. Acaste, à moins de voir madame en être importunée, rien ne m'appelle ailleurs de toute la journée. Clitandre, moi, pourvu que je puisse être au petit coucher, je n'ai point d'autre affaire où je sois attaché. Célimène, c'est pour rire, je crois, Alceste non, en aucune sorte. Nous verrons si c'est moi que vous voudrez qu'il sorte. Scène 5. Entre Basque, Alceste, Célimène, Éliante, Acaste, Philinte et Clitandre. Basque à Alceste. Monsieur, un homme est là qui voudrait vous parler. Pour affaire, dit-il, qu'on ne peut reculer. Alceste, dis-lui que je n'ai point d'affaire si pressée. Basque, il porte une jaquette à grand basque plissée, avec du dor dessus. Célimène, allez voir ce que c'est. Ou bien faites-le entrer. Alceste au garde qui entre. Qu'est-ce donc qu'il vous plaît? Venez, monsieur. Scène 6. Un garde, Alceste, Célimène, Éliante, Acaste, Philinte et Clitandre. Le garde. Monsieur, j'ai deux mots à vous dire. Alceste,
Vous pouvez parler haut, monsieur, pour m'en instruire. Le garde, messieurs les maréchaux dont j'ai commandement, vous mandent de venir les trouver promptement, monsieur. Alceste, qui, moi, monsieur? La garde, vous-même, Alceste, et pourquoi faire? Philinte, c'est d'Oronte et de vous la ridicule affaire. Célimène, comment? Philinte, Oronte et lui se sont tantôt bravés, sur certains petits vers qu'il n'a pas approuvés. Et l'on veut assoupir la chose en sa naissance. Alceste, moi, je n'aurai jamais de lâche complaisance. Philinte, mais il faut suivre l'ordre, allons, disposez-vous. Alceste, quel accommodement veut-on faire entre nous? La voix de ces messieurs me condamnera-t-elle à trouver bons les vers qui font notre querelle? Je ne me dédis point de ce que j'en ai dit. Je les trouve méchants, Philinte, mais d'un plus doux esprit. Alceste, je n'en démordrai point. Les vers sont exécrables. Philinte, vous devez faire voir des sentiments traitables. Allons, venez. Alceste, j'irai, mais rien n'aura pouvoir de me faire dédire. Philinte, allons vous faire voir. Alceste, or qu'un commandement exprès du roi me vienne, de trouver bons les vers dont on se met en peine, je soutiendrai toujours morbleu qu'ils sont mauvais, et qu'un homme est pendable après les avoir faits. À Clitandre et à Acaste qui rit. Par le semble, messieurs, je ne croyais pas être si plaisant que je suis, Célimène, allez vite paraître, où vous devez. Alceste, j'y vais, madame, et sur mes pas, je reviens en ce lieu pour vider nos débats.